Wy krije de maaie by foarich jier. Ik tink dat it al minder kjeld hân hat. Ja, absolút, absolút. En we wolle wie it earst al mei hiel lang drûchte derop nei it plantsje. Dat skeelt ek, ja. Want de struktuer is ek wol net ferkeard. Nee. Wy binne de sike planten by wer oan it útsykjen, de firussen. En dy sykje wy derút fanwege dat luzen him oerbringe en dan krijst mear sike planten elk jier. En dat hat ek gefolch op opbringst en op de kwaliteit en op de blom. En dan wolst it ras sa suver mooglik hâlde. En hoe pikst se derút? Goed oplette. En op de knop is no wat moeilijk sjen af, fyn ik tenminsten. Dus pak hem hoofdzakelijk op it blêd, it reade rântsje. Ja, dat moat yn ien kear goed trochrinne. Dus it draait allegear om de eagen en ynderdaad in de kleur. En Ja. En is it dan in beswier datst in bril op hast? Nee, wêrom? Ik ha in bril op om better te sjen. Oars ek net in bril op. Ja, ik wit net hoe goed je eagen wêze moatte, want ik ha ek al even sjoen, Nies, mar ik pik se der net út, bin ik hiel earlik yn. Ja, mar ja, dat kinst mei in oere ek net. No, toen ik hjir ferleden tiid opkwam, koe ik ek net fuortendalik alles pakke. Dan hie ik ek neist my sitten dy't folle mear erfaring hie. Ja, dat is logysk. En yn wat foar nuvere masines sitte je? De pausmobyl, hè? Ja. Dat hat dus ien betocht, no, dy hâlde we hjir mar yn. Dat fûnen we wol in moaie namme. En hoefolle oeren deis sitte jim yn 'e pausmobyl? Ja, fan 7:30 tot 5 oere, 5:30. Sayts. Ik kin my wol sa foarstelle as je de hiele dei nei sitst te sjen en dan dochst nachts de eagen ticht datst der nei sjochst. Nee hear, dêr gjin muoite mei. Je moatte it wurk wol loslitte, no. As dan nachts op bêd leit, hast de mikrofoan ek even yn 'e hannen, of wol? Ja, mar dan hoech ik net de hiele dei nei te sjen. Wat ha jim by d'ein? Mar wat ha jo by d'ein? Ja, dat sjochst wol. Oan de auto waskje. Ja, ik sjoch it. Prachtich. Ja, seker. Mar dan moatte je toch ek direkt wer derôf helje, Ja, mar sjoch, we dogge mei reinwetter, hè. Dêr komme gjin streken fan. En Haldert kontrolearret my oft alles goed giet. Ja, ik bin even âlder as him, dus ik moat him yn de gaten hâlde hjir op de buert. Sa wurket dat hjir? Ja. Ja. Ja, we kinne hiel goed mei elkoar, hear. Ja. Hiel goed. Ja, hy wennet hjir hoe lang no? Ik wenje 62 jier. Op itselde plakje. En ik wenje dêr no 39 jier, dus wy hâlde it aardich lang fol hjir yn Mûnein. Ja, ik bin hjir de âldste bewenner fan dit streekje. En ik bin de iennige dy't noch in grientetún hat hjir op it hiele streekje. Want se ferrekket, se wol it net mear dwaan. Nee? Nee. Hjir ha ik noch 5, 6 bekjes dy't fuld wurde moatte deis, dus hè? Sa't se begûn binne, sa wenje se noch. Hè? Ja. Jim bern wenje der noch by. Ja, ús bern wolle net út de hûs wei. Nee? Nee. Dus it hat hiel goed by jo? Dat no dan wol. Hoe âld binne je bern yntusken dan? Wolst dat graach witte? 8, 37, 36 en ien fan 35. Ja, we ha fuort wurk makke. Ha se ek alle trije net in relaasje? Nee. Se ha my oerwûn, want ik wie 33 toen ik troude, dus ik wie ek net sa gau. Nee, mar dy leeftijd Maar ik ha ha se hjir no ek wol alle trije hân. Ik ha hjir ek wol gewoan rinnen sjoen, 17, 18 jier mei in grauwe dikke buik. No, 2 jier letter dan binne se wer útinoar. Sjoch, dêr ha wy gjin lêst fan. Heb je? Soene je pake wurde wolle? Dat seit my neat. Nee. Ik ha in hekel oan lytse bern. Wat der is. Sa stadichoan. No, je wat âlder wurde, dan ha je der in hekel oan. Drok oan de kop. Ja, mar hy wit net wat der oan mist, hear. Hoe fijn dat dat is, in pear pakesizzers. Nee, ja. Kom ris wat tichterby, want Wy je binne wol hiel fier fuort no. Us binne it wykein even thús west, of althans de ien dêrfan. Mei de beide berntsjes no, sy moasten wat tichterby wenje yn Amersfoart. Ja, ik fyn dat, dat is it moaiste wat der is. Der wurdt niks fan reinwetter, hè? Mar hoe kin dat, dat dy noch altyd by je ynwenje? Nou ja, je moatte ek in bytsje wurk ha, hè? Se skoppe der jo nei 2 jier wer út ast al wurk hast. Want dan moatst wer in healjier derút. Nei dy ûngelukken dêr yn Den Haag, dy dogge dat. Ja, dat is in bytsje. En ik haw soms wol wat kommunistyske neigingen. Dan erger ik my dea oan dy mannen dêr. Ik bedoel ek, ferleden wike stie yn de krante 38 bankdirekteuren yn Nederlân dy fertsjinje mei hun 38, 53 miljoen yn it jier. Se moatte se fuort ophingje, sokke mannen. Is dat skandalich? Bist net mei my iens? Of bist doch ien fan de bankdirekteur?